Apa yang normal di situ lapanganna atau itu, Pak? Begitu, di. Apa yang normal di situ lapanganna atau itu, Pak? Apa sih itu? Apa?